Буряадай опера болон баледэй театр Алиса Супруновагай «Музыка подружит нас» гэһэн ехэ һонин фестиваль-тоглолто угтажа абаба. Энэ фестивалиин хэмжээндэ мэдээжэ зүжэгшэн Оросой Холбоото Уласай можо нютагуудаар ябажа, үндэһэн хэлэнүүд дээрэ дуунуудые гүйсэдхэнэ. Благодаря Турушин Дуран и Цыренушеву Жэньмаеву дорогому я познакомилась шире с бурятской культурой, с бурятским языком, бурятскими традициями. И сложно ли мне давался бурятский язык? Я честно отвечу, что не сложно, потому что для меня каждый язык — это погружение, да, полное в культуру. Я обязательно начинаю с алфавита, учу фразы, знаю перевод каждого слова, отрабатываю произношение, советуюсь, консультируюсь с носителями. Мүнөө ерэхэдээ Алисамнай президентын грант шүүгээ. Тиигээд эндэ хэды иимэ регионуудаар ябаха ёһотой болоно, тиигээд хэды нютагуудаар ябаа. Мүнөө энэ дээрэ Хальмаг орон ошоо, тиигээд һүүлдэнь Чечня, Ингушетия ошохо байна, тиигээд манай Буряад орондо ехэ дуратай. Тиигээд манай Буряад орон ерэбэ, тиигээд лэ мүнөөдэр яһала, тиигээд лэ гоё һайхан тоглолто болоо. Тоглолтын айлшад дуунуудай гүйсэдхэгдэһэнэй ашаар Оросой элдэб арадай соёлтой танилсаха аргатай байгаа. Арюнгуа, Жаргал Цымпилов, Инна Шагнаева гэхэ мэтэ дуушад уласаймнай мэдээжэ тоглолто дэмжэжэ, харагшадаа ехэтэ баярлуулаа. Гоё байна. Шангаар дууна, шанга хоолойтой басаган байна. Соёлой энэ үйлэ ябуулга харагшадта мартагдашагүй сэдьхэлэй байдал бэлэглэжэ, арадуудай үндэһэ яһатанууд хоорондын хани барисаа бэхижүүлгэдэ горитой хубитаяа оруулба гэжэ тэмдэглэхэ шухала. Даша Шархунаев, Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.